pastor pa nih a kan chimhmi siseh, Pu Ṭhet Ni nih a kan chimhmi siseh, kan tei hlan lo doh ding kha an dihlak in an kan chimhmi si. Cu kan tei khawhnak hnga ding caah cun kan dihlak in kan miphun dihlak in kan si khawh tawk chung cio cio in ṭuan hna usih ti kha an kan cahmi si. Hnu awk kan ṭha ti lo. A donghnak kan phak tiang kan tei tiang doh hrimhrim a hau ti kha tuzaan i bia a kan cahtu hna nih an kan cahmi a si. Tuzaan kan caan hmanmi hi a ṭha tuk hringhran i a donghnak lei kan kal lai. A donghnak bik ah hla fungkhat an van sa lai i an sak dih hlan te ah anmah group kan nau le group nih chim an duhmi tete mipi sinah theihter an kan duhmi tete um si ahcun van kan chim ta hna sehla an chim dih in hla an sak lai. Hla an sak dih tikin Pu Chum Thawng nih a donghnak tlang a kan kawmpiak lai i tuzaan i caan kan hmanmi cu cuticun kan dihter lai. Nan sinah cun hi rianṭuantu Vaurawng Zunthli le rianṭuantu siseh live in a kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Bia hi tam tuk chim ding hi kan ngei lo ruang cu ka hin kan pale hi bia chim ding hi an si deuh le hlasatu kha kan si ko caah khan te Natin pakhat te tawi tein vun chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun nunnak pekmi an um i cun mah le si kho tawk in chawva pemi an um, mah le si kho tawk in thlacammi rawl ulmi an um. Cu lak i mah bantuk a sunglawi tukmi rian an ṭuan cuahmah lio ah khatlei kam in Facebook ah a zai pengmi si hi nan caah hin thluachuah um lai ti zong hi ka ruat lo. Hi Facebook hi nan zaimi nih hin hi bantuk rianṭuanmi thazaang chuah lengmangmi hna hi thazaang a derter tuk timi hi rak thei u law atu caan ah hin cun zai caan hi a si rih lo i zai hnawh caan cun khi a si rih lo mah le rian cio hi a um i ral raldohtu si lomi nih zei kan ti lai raldoh ning cang hna ve lo hna nan zai lengmangmi khi bantuk hi ram caah ṭhatnak pakhat hmanh um lai lo. Kan CNF kan upa le te CN, CNA upa le te hi 24 hour in raldomi an si. Zeitindah kan do lai timi zong hi a thei dihmi an si. Cucaah cun mipi pawl kan rian cu phaisa thawh le thlacam le thazaang chuah hi si ko. Cucaah cun khi bantuk lei khin vun i sum deuh hna usih. A ruang cu hmailei ahcun kanmah bantuk mino hlei in ram thumnak ummi mino hi kan i fun hi Chinmi sinak ah hin kan i funtom khawhnak ding ahcun atu i kan nu le kan pa hin nan biapi tuk. Nanmah nih hin nan na dawt i nanmah nih nan na dawt nan na rem lo si ahcun kannih pawl nih Chinmi si hi kan ningzak lai i hmailei ahcun Chin Chinmi si hi kan duh te lai lo. Cucaah cun nan tuahsernak in hin dawtnak Chinmi nan dawtnak hi tuahsernak in hin langhter ko u. Cun nan nan lungfahnak um si ahcun zapi theih in si loin khan hawikom kan hawikom sinah kan chim cun chim hna usih. Kan nu kan nu le kan nu pa kan nupi kan vale te sinah chim hna usih. Facebook tuktak ah zai nih hin zeihmanh chuahpi lai lo timi kha kha ka lungfahnak te kha tlawmpal te ka vun chim ta i tu cu hla sak ding ka si caah khan hla kan vun sak cang lai. Chinmi ka sinak Pathian thimmi ka sinak le va kawk nun zia do Chinmi nih kan philh lo. Kan miphun kan hawl miphun khat kan sinak ni Pathian sunparnak le lianngannak langter. Chinram cu cuan cim lo par bang ngai ko Pathian kut ne lang Chinmi nih kan dawt e. Chinram dawtnak iang a thlung hleitertu pupa hna nunpi mi dinnak felnak kan chan. Pathian fale Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak kan nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin fa sinak kan philh lo. cuan cim lo par bang ngai do Pathian kut ne lai Chinmi nih kan dawt e Chinmi ram dawtnak tiang a hung ngeitertu upa hna nan timi dinnak felnak kan kan Pathian le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak kan nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawtnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin fa sinak kan philh lo. Chin dildel in ummi kan ram dawte mi ramdang he tahchun awk ṭha lo e. Tlangcung hlei le senhri nih an thuami Chinmi kan nih para na chuang ko e. Na cuang e, na cuang e, Pathian kutzung khua van chuan khin zil thli van hran cang khin cungzing e thangṭhat pe kan dai lo e cungzing kan bawi ni e kilven selaw. Nai dawhnak nih na mi lung a damter na iang nih mang bawi sunparnak langhter. Cung fadi le colian thla tang pa bang kan nun di zung tawn e hei eng chin law. Na cuang e, na cuang e, Pathian kutzung khua van chuan kik zil thli van hran cang khin cungzing e thangṭhat pe kan dai lo e cungzing kan bawi e kilveng selaw. Na cuang e, na cuang e, Pathian kutzung khua van chuan kik zil thli van hran cang khin cungzing e thangṭhat pe kan dai lo e cungzing kan bawi ni e kilveng selaw. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak kan nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin pa sinak philh lo. Kan i lawm tuk ee. Kan tuan. Kan i lawm taktak. I hi kan nau le The Encounter Group pawl hi thlakhat ah zan hnih anmah hi caan kan pekmi hna si. Zarh hnih ah zan khat special night paoh zan hnih hi anmah ta anmah pulpit si vaurawng hi hla lei paohpaoh ah hi cuticun miphun le ram ca an si khawh chungin an i pumpeknak hi upat awk an tlak taktak. Hi atu cu kan donghnak lei a si cang i thaizan kha niruk zan paoh cu vaurawng kha kan i din caah Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pek ahcun zarhpi zan ah hika hmunhma kan rak kai ṭhan lai i Lawngtlai lei a ummi nih caan an kan hmanpiak lai. Lawngtlai khuasami kan Chinmi hna, kan Laimi hna nih caan an kan hmanpiak lai i mipi vialte zarhpi zan ah damnak Pathian in pe cio hna seh. Khi tikah khin nuam tein kan i tong lai i kan ram le miphun dothlennak kong kan ceihṭi ṭhan hna lai i thazaang thar kan la ṭhan hna lai. Pu Chung Thawng sinah caan kan van pek lai i amah nih a donghnak tlang a kan kawmpiak lai i donghnak a kan tuahpiak lai. Pu Cung Thawng. Hello, siseh, Pu Siam, ai lawm. Tuzan ah hika ah Chinchin nu le pa nan chungkhar in miphun le ram caah nan cawlcangh ning kan van hmuh tikah kan i lawm hringhran i kan miphun nih cawn awk a simi a bik in atu lio dothlennak ah kan i cawn hrimhrim awk a simi hmanthlak na kan tarpiak i nan chungkhar cungah kan i lawm tuk timi kha a tawinak tein bia ṭha na kan chimmi chungin kan i cawn awk tlak lawng tein si timi kha nan cungah lawmhnak bia van chim ṭhan ka duh. Cun Hika ah CNF chimnak nawl ngeitu Pu Htet nih hnu ah kir awk kan ṭha ti lo. Kir ṭhan thiam kan si ti lo. Kan miphun in hmai ah nawr ding lawnglawng kan dih tiang hi ral kan tei tiang kan doh lai tiah biaroling na kan chimh i cucu tuzaan ah kan zohmi vialte zong nih kan Chin miphun vialte nih an van theih lai i ralṭhatnak le thazaang tampi kan i chuahnak ca zongah a si lai tiah kan zumh ni cungah kan i lawm tuk timi kha ka van chim ṭhan duh. Cun kan saza Ceu Hrin ve ṭha ṭha thazaang peknak ṭha ṭha na kan chimh kan i lawm tuk. Kan Chin miphun nih atu lio i kan cawl lo si si ahcun ngaichihnak fak tuk kan tong sual lai timi biaroling na kan cah. Kan i lawm tuk hringhran. Kan na ngaichih hlan te ah caan ṭha kan neih lio te ah hin kan cawl caan si timi kha roling nam bang kan cah i kan i lawm tuk hringhran timi kha kan saza Ceu Hin cungah hin cungah lunglawmhnak bia kan vun chim ṭhan duh. Cun hika ah kan hlasa hna group Paurong group tiah kan auh hna i kan nungak tlangval Australia lei kan nungak tlangval hna kan i lawm tuk hringhran. Nan aw le nan zai hmangin atu bantukin miphun le ram kan hliphlau khawhnak dingah thazaang tampi kan ralkap le hna na kan pek piak hna. Hika ramleng ummi zong thazaang tampi nan van kan pek piak kan i lawm tuk hringhran. Tu bantukin caan nan van kan tan piak khawh lengmang caah kan i lawmhnak kha kan van langhter ṭhan duh. Tuzaan i a kan zohtu vialte le phaisa a van thomi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha a donghnak bik ah ka van chim duh i hika a ṭhumi vialte nih a kan zohtu mipi hna hi kan kut hlir hna usih law bye bye tuah hna usih tiah kha ka van sawm hna. Te kan live kha thah khawh si cang ko.